Poila moi Grace Nagamese Fellowship te nahia time te hoile etu pobitro atma shokti pa nai. Aro anandam laga kotha bi kobo para nai. Hoilebi ketia pobitro atma para ami ke ahi kena touch korise, etu anandam laga kotha bi kobo parise. Atma te bi ki motu dise koile, first pastor aro anandam kobi, kobi koise. Ta, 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 kobi koise. Hoilebi kobo napare. Etu karne moi fasting lobo lage. Isor logote kneel down kurina fasting lobo lage. Bhabna kurina moi 21 days fasting loise. Time time te tai khan Friday, Saturday, Sunday fasting loi. Etu time te gao bhal, etu time te tu time pa time te ahe. Saturday bi ahe. Eneka kuri thaki thaki na piche te aro etu anandam laga etu kotha toh ta, ta, ta bi kobo parise aro tatra, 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 tatra eneka. Aro sun, etu sun pura bhal ke prarthana kura para laga eneka takot ami ke dise de Isor pura. Etu karne moi etu nomora tak toh moi hetu tu na chari kena cholai kena ami nomora tak toh etu cholai kena jabo etu moi mon te etu akha pukri na etu thaki ase. Piche te moi yate aise. Aru moi tu bimar pukha manu ase. Moi bimar tu hole mon laga bimar. Aru sas kuribo bi napare. Eneka eman dukh te thaki ase hoile bi. Joldi bisas nokuri na thaka thakise, piche te sopuna pa piche te moi yate church ahi kena healing time te moi ahi kena healing, bisas pra healing kuribole kora time te yate ahisile, moi laga bimar toh bhal hoise. Age te toh hospital te bi jaise, dawai bi kiman khaise, bhal he nohoi. Etia toh dawai khan te toh charise. Aru etia toh saas bi bhal hoise, mon bikha bi bhal hoise, aru dawai bi charise, etia toh khushi para thaki ase. Etu karne moi etu church toh, etu ji hoile bi etu yate ahia toh bimar toh bhal hoi, bisas thaki na moi etu mon di kena ahi thake. Ami mon toh pura apuni ke dia ase koile, eneka giri jai. Ami mon toh pura apuni ke khuli dia ase de. Papi manu hoile bi pap toh hima dibi, aru ami laga life toh mon toh pura khuli dia ase koile, pap eneka giri jai. Eneka hua piche te moi ke Jisu, Jisu, Jisu kobole aru bishi kandise moi. Bishi kandise, kandi, kandi, kandi kena. Eneka Jisu, etu piche te Jisu, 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 Jisu kena. Ta, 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 ta. Hat, khali hat he pothaise. Hat ekta, hat pura mangso tu dekha nai, manu tu dekha nai, hat pura kena, phal ekta ami hat te di kena, aka apula hat te ami ke dibole dise de. Eneka, eneka dekhise. Sopuna te eneka paise. Etu karne moi take koise, mon chinta nokoribi de. Isor toh aro eman bhal ke bi apuni ke dise, mon chinta nokoribi koi kena moi tai logote eneka, eneka koi dise. Aro